A Guglia, Aironem, Albatro, Alce, Algiroide, Alligatore, Allocco, Allodola, Alpaca, Anaconda, Anatra, Anguilla, Ape, Aquila, Ara, Aragosta, Argonauta, Armadillo, Arvicola, Asina, Assiolo, Astice, Astore, Attinia, Avocetta, Avvoltoio, Babuino, Balenottera, Ballerina Gialla, Barbagiamni, Barracuda, Baza, Beccaccino, Beccafigo, Beluga, Verta, Bertuccia, Biacco, Biscia, Bisonte, Voa, Bombo, Bradipo, Bruco, Bucero, Bue, Bufalo, Caccatua, Caimano, Calabrone, Calamaro, Camaleonte, Cammello, Camuscio, Canarino, Cane, Canguro, Canocchio, Capibara, Capinera, Capodoglio, Capra, Capriolo, Cardellino, Cardinale, Carpa, Castoro, Casuario, Catta, Cavalier d'Italia, Cavalletta, Cavallo, Cavalluccio Marino, Cavia, Cefalofo, Cercopiteco, Cerianto, Cernia, Cervo, Cervone, Cervo Volante, Chimera Mostruosa, Chiocciola, Cicala, Cicogna, Cigno, Cinciarella, Cincilla, Cinghiale, Ciprea, Ciuffolotto, Civetta, Coati, Cobo d'Elisse, Cobra, Coccinella, Coccodrillo, Codone, Colibri, Colombaccio, Colubro, Condor, Coniglio, Corallo Rosso, Cormorano, Cornacchia, Corvo, Criceto, Crotalo, Cuculo, Daino, Damicella di Numidia, Dattero di Mare, Delfino, Dentice, Dick Dick, Dingo, Disco Glosso, Donno, Ladrava Volante, Romedario, Dugongo, Echidna, Echino, Edredone, Eagro, Effimera, Elefante, Emu, Ermellino, Eterocefalo, Eudipte, Eupleride, Eoprotto, Facocero, Fagiano, Faina, Falco, Fanello, Faraona, Farfalla, Fenicottero, Fennec, Fetonella, Beccorosso, Fischione, Foca, Folaga, Formica, Formichiere, Fregata Magnifica, Flinguello, Furetto, Gabbiano, Gallinella d'Acqua, Gallinella, Gallo, Gambero, Gatto, Gaviale, Gazza, Gazella, Gieco, Genetta, Germano, Gepardo, Gheppio, Giamda, Ghiottone, Ghiro, Giaguaro, Gibbone, Gipeto, Giraffa, Gnu, Goniglio, Gorilla, Gracchio, Gracula, Grancevola, Granchio, Grifone, Grillo, Grillo, Talpa, Grongo, Gru, Grucione, Guanaco, Gufo, Halibut, Hoatzin, Ibis, Iena, Iguana, Impala, Indri, Insetto Stecco, Iorep, Potamo, Irace, Istrice, Koala, Kiwi, Lama, Lamantino, Lemming, Leone, Leopardo, Lepre, Libello, Lalince, Locusta, Lombrico, Londra, Lora, Luccio, Luccio, Lucerto, Luccherino, Lumaca, Acquatica, Lupo, Luscengola, Macaco, Maggiolino, Magiale, Machi, Mamba, Mandrillo, Mangusta, Manta, Matide, Marabu, Marasso, Marmotta, Martim, Pescatore, Martora, Medusa, Megattera, Merlo, Merluzzo, Moffetta, Mosca, Moscardino, Muffa, Muflone, Mulo, Murena, Mustiolo, Nandù, Nandini, Anarvalo, Nasello, Natrice, Nautilo, Nerpa, Nibbio, Nigao, Nitticora, Nototrago, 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 Ottolan, Utriagnala, Oca, Occhione, Ocapi, Opossum, Orango, Orata, Orbettino, Orca, Oribi, Orice, Ornitorinco, Orso, Ostrica, Otaria, Otocione, Ozelot, Paguro, Panda, Pangolino, Pantera, Papera, Pappagallo, Passera di Mare, Passero, Patella, Pavoncella, Pavone, Pecari, Pecora, Pelobate, Pellicano, Pernice, Pesceago, Pesce Balestra, Pesce Chirurgo, Pesce Combattente, Pesce Gatto, Pesce Istrice, Pesce Luna, Pesce Martello, Pesce Pagliaccio.